א גוט מארגן, ערב שבת קודש, פרשת נשא, אונז גיימער היינט אריינשפרינגען גלייך אין די פרשה, וואס איז א לאנגע פרשה, מ'גייט אביסל אויסלאזן אבער מ'גייט גיין ווייטער, און guess what, די משניות איז היינט זייער א לאנגע משניות, היינט זעמער נישט אין ישיבה as you can see, צוליב טעכנישע סיבות, האמיר געקומען מ'ברענגט די בחורים ארויס דא אין פארק ווי מ'גייען מ'גייען אביסל פאר א hike, אביסל שפאנצירן. לכבוד ערב שבת קודש, עס קען זיין אז עטס הערן באלד דעם גראשן אדער דא ארום גיין אבער כ'האב דעם mic דא so כ'האף ס'ארבעט און ס'וועט מאכן אז מ'זאל נישט אויסהערן אלע ארומיגע קולות. האסט די דא האסטו נאך א חק דא און ס'גייט נאך אנקומען באלד אפאר חברה דא וועסטו מאכן פלאץ דא אין די זייט. okay. לאמיר אריינגיין דא, יעצט האלט מיר יעצט נשא ו'. פסוק י ג, צוזאמען מיטן די תורת הנזיר, און אויך by the way וועגן דעם סאטמארק, אסאך האב איך צו פארציילן, מערטשעם זונטאג וועט עס קומען אין דעם שיעור דא וועלן מיר פארציילן זונטאג אסאך וואס איז פארגעקומען דארטן, און א חלק פון די זאכן זענען שוין ארומגעלאפן איבעראל clips מיט זאכן מיט אלעס פארציילן וואס איז פארגעקומען, אויך זונטאג הייבן מיר יעצט אן ספר תהילים, so דער עולם איז invited. okay, זאגט די הייליגע תורה פסוק י ג, וזאת תורת הנזיר, דאס זענען די הלכות, די דינים, די לערנונגען פון די נזיר ביום מלאות ימי נזרו, ווען עס פילן זיך אן די טעג פון זיינע נזירות, יביא אותו זאל ער זיי ברענגען, זאל ער זיך ברענגען א פתח אוהל מועד צו די עפענונג פון אוהל מועד, והקריב את קרבנו לה', ער זאל דערנענטערן זיין קרבן פארן אייבערשטן, כבש בן שנתו א לעמעלע וואס איז א זכר. זענען אלט ביז א יאר תמים, גאנץ אן א פעלער, אחד לעולה, איינס פאר א קרבן עולה, וכבשה אחת בת שנתה תמימה, און איין לעמעלע וואס איז א נקבה, וואס איז אלט ביז א יאר, גאנץ אן א פעלער, לחטאת, פאר א קרבן חטאת, ואיל אחד, און איין ווידער, תמים, גאנץ אן א פעלער, לשלמים, פאר א קרבן שלמים. וסל מצות, און א basket מיט מצות, פון וואס איז געמאכט פון סולת פון פיין מעהל, חלות און דיקע מצות בלולות אויסגעמישט בשמן מיט אויל, ורקיקי מצות און דינע מצות משוחים בשמן באשמירט מיט אויל, מנחתם און זייער מנחה ונסכיהם און זייער גיסונגען פון וויין. והקריב הכהן לפני ה', און דער כהן זאל עס דערנענטערן פארן אייבערשטן ועשה את חטאתו, און זאל מאכן זיין חטאת ואת עולתו און זיין עולה. ואת האיל, און דעם ווידער, יעשה זאל ער מאכן זבח שלמים אלס א שעכטונג פון א שלמים לה' פארן אייבערשטן, על על כל המצות, על סל המצות, וועגן דעם basket פון די מצות, דאס הייסט דורך דאס שעכטן פונעם שלמים ווערט געהייליגט די קארב פון די מצות, ועשה הכהן את מנחתו, דער כהן זאל מאכן זיין מנחה, ואת נסכו, און זיין גיסונג פון וויין, וגילח הנזיר, און דער נזיר זאל אפגאלן פתח אוהל מועד, ביים טויער פונעם טויער פון אוהל מועד, את ראש נזרו, די האר פון קאפ וואס ער האט געלאזט וואקסן וועגן זיין נזירות, ולקח און ער זאל נעמען את שער ראש נזרו, די האר פון זיין קאפ וואס ער האט געהאט וועגן זיין נזירות, ונתן על האש און זאל עס געבן אויפן פייער אשר תחת זבח השלמים וואס איז אונטער די שעכטונגען פון די שלמים. ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן האיל, דער כהן זאל נעמען די געקאכטן ארעם פונעם ווידער, וחלות מצה אחת מן הסל, און איין דיקע מצה פונעם basket, און רקיק מצה אחד און איין דינע מצה, ונתן ער זאל עס געבן על כפי הנזיר אויף די הענט פונעם נזיר, אחר התגלחו, נאכדעם וואס ער האט זיך אפגעשוירן, את נזרו זיין נזירות. והניף אותם הכהן תנופה לפני ה', דער כהן זאל זיי אויפהייבן און אויפהייבן פארן אייבערשטן, קודש היא לכהן, ס'איז א הייליגן, ס'געהערט פארן כהן, אחר זייער תנופה, אויסער די ברית וואס מען האט אויף דעם ביי יעדן שלמים וואס עס באקומט אויף די כהן, ועל שוק התרומה און אויסער די שוק וואס מען שיידט אפ פון די שלמים און די כהן באקומט עס, ואחר נאכדעם ישתה הנזיר היין, מעג דער נזיר טרינקען וויין. זאת תורת הנזיר, דאס איז די לערנונג פון די נזיר אשר ידור וואס וועט מנדב זיין קרבנו לה' זיין קרבן פארן אייבערשטן על נזרו אויף זיין נזירות, מלבד אשר תשיג ידו, אויסער דאס וואס זיין האנט וועט דערגרייכן כפי נדרו, אזוי ווי זיין נדר אשר ידור וואס ער וועט מנדב זיין. דאס הייסט ער זאגט אז ווען איך ענדיג די נזירות וועל איך ברענגען 100 קרבנות. כן יעשה, אזוי זאל ער טוען על תורת נזרו, אויסער וואס די תורה פאדערט פונעם נזיר, דאס הייסט ער קען מוסיף זיין וויפיל ער וויל. וידבר ה', דער אייבערשטער גערעדט צו משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, דבר אל אהרן ואל בניו לאמר, רעד צו זיינע זין און צו אהרן אזוי צו זאגן, רעד צו אהרן און צו זיינע זין אזוי צו זאגן, כה תברכו, אזוי זאלט עטס בענטשן את בני ישראל די אידישע קינדער, ווי אזוי? אמור להם, ווער ס'געדענקט נעכטיגע פרק וואס מ'האט גערעדט וועגן דעם, פון די רמת valley וואס דאס מיינט, אמור להם, זאלסטו זאגן פאר זיי, זאלסטו אייביג זאגן פאר זיי, און זאלסטו איבערגעבן פאר זיי מיט ליבשאפט, זאלסטו זיי זאגן וואס? די ברכות, יברכך ה', יברכך ה', אוי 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 וישמרך. דער אייבערשטער זאל דיך בענטשן און זאל דיך אפהיטן. יאר השם פניו אליך ויחנך, דער אייבערשטער זאל לייכטן זיין פנים צו דיר ויחנך זאל דיך געבן חן. ישא השם, דער אייבערשטער זאל איינהאלטן פניו, זיין צארן אליך צו דיר, און נאר וואס דען זאל ער טון, וישם לך, און ער זאל לייגן פאר דיר שלום, פרידן, ושמו את שמי על בני ישראל, און זיי זאלן לייגן מיין נאמען, דאס הייסט די שם הוויה, על בני ישראל אויף די אידישע קינדער, ואני אהיה אברכם, און איך וועל זיי בענטשן, איך וועל צושטימען צו די ברכה פון די כהנים. זיי וועלן די כהנים האבן געזאגט, דאס הייסט אונז וועלן אייביג בענטשן, ווער גייט אונז בענטשן? האט דער אייבערשטער געזאגט, איך וועל ענק בענטשן. עס קומט אויס אז דורך דעם ווען זיי בענטשן, ווען זיי בענטשן עם ישראל, בענטשט דער אייבערשטער אונז אלע. ער בענטשט אויף זיי אז זיי זאלן קענען אונז בענטשן. עס מיינט אז דער אייבערשטער'ס ברכה גייט אן אויף אונז דורך די כהנים. און עס איז אזוי powerful אז ווען א כהן בענטשט, activate ער דעמאלטס אז כביכול דער אייבערשטער בענטשט אונז. ס'איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז נישט plain א מענטש גייט זיך א לייג אויף די הענט און געברעכן ווייל ער האט געגעבן א ברכה יעצט. ער געבט א ברכה יעצט, מיט דעם מאכט ער אז דער אייבערשטער בענטשט אונז. אמן! ס'איז א מורא'דיגע שמחה. היה עם עם עם. מורא'דיג. די פלאץ דא ווי איך זיץ יעצט, איך פלעג קומען מיט מיין חברותא דא, מיט אבעלע, מיט פיני, פלעג איך קומען דא, אלטע פיני, נישט די פריערדיגע פיני, אונז פלעגן מיר זיצן דא לערנען ווייל אמאל איז נישט געווען קיין צייט, נישט געווען קיין פלאץ געהעריג דארטן, דא איז געווען אביסל מנוחה, מ'פלעגט זיצן דא מסכת חגיגה, מ'האט געלערנט די מסכת סוטה, קיצור איינמאל זעמיר געזיצן דא ערב שבת אזוי ווי יעצט, און זיצט מען לערנט דא, אונז האבן געלערנט גמרא, אינמיטן קומט אראפ פון די בארג דא צוויי א monks, אפגעגאלט מיט די מאנקישע קליידער, שוין איך באגריס זיי, זיי באגריסן זיך מיט א שאקל אין די קאפ, און איך פרעג זיי, can you share some of your wisdom, פרעג איך פון זיי. בקיצור, אונז האבן גערעדט אפאר מינוט, קודם זאגט ער אז ער האט יעצט געענדיגט א דריי טאגיגע תענית הדיבור, ער האט נישט גערעדט קיין 3 טעג, יעצט הייבט ער אן צו רעדן, האט אויסגערעדט, האט אויסגעפאסט אויף אונז, און שוין, פרעגט ער וואס אונז קען מען share ן מיט אים, so אונז האבן פונקט דעמאלטס גערעדט וועגן שבת, האב איך גערעדט וועגן שבת, זאג איך אים אז אין יוגא איז דא איין pose וואס הייסט shavasana, מען טוט נישט גארנישט, מען לייגט זיך אראפ אויפן floor מען רוהט. זאג איך, אונז האבן מיר א pose וואס יעדע איינמאל אין די יעדע 7 טעג האבן מיר א יום טוב וואס הייסט שבת, שבת, shavasana, און אונז רוהן מיר, די גוף רוהט אינגאנצן נאר צו קענען די נשמה געבן שפייז. so האבן מיר אביסל גערעדט וועגן דעם און ער איז געווען זייער amazed ביי עס. נאך אפאר מינוט האט ער מיר געזאגט אז אז ער איז נישט אויפגעוואקסן עכט אזא יוגי, ער איז נישט אויפגעוואקסן עכט אין די religion, ער איז נאר אנגעקומען צו דעם. און זיין original נאמען פרעג איך וויאזוי הייסט ער אין original נאמען, זאגט ער מרדכי. גוט מארגן מרדכי, זאג איך אים דו האסט שבת? ער זאגט ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזויפיל טיפקייטן אין אידישקייט נעבעך, ער איז אויפגעוואקסן אויף א אידישקייט וואס איז געווען גע base ט נאר אויף אויף bagels און לאקס און אמאל אמאל געפילטע פיש, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא עפעס טיפערס נעבעך אין אידישקייט. שוין לאמיר אריינגיין ווייטער דא, און דאס איז געשען דא, מסתמא די צייט פון יאר אויך, ווייל ס'איז געווען א שיינע וועטער I guess ס'איז געווען דעמאלטס. זאגט דער פסוק ווייטער, ויהי, און ס'איז געווען, ביום כלות משה, און ס'איז געווען די טאג וואס משה האט געענדיגט להקים את המשכן אויפצושטעלן דעם משכן, וימשח אותו, און האט אים געזאלבט, ויקדש אותו, און האט אים געהייליגט, את כל כליו, אלע זיינע כלים ואת המזבח, און מזבח העולה, ואת כל כליו, און אלע זיינע כלים, וימשחם, און האט זיי געזאלבט, ויקדש אותם, און האט זיי געהייליגט. ויקריבו נשיאי ישראל, און זיי האבן מקריב געווען, ווער? די נשיאים פון די אידן האבן זיי זענען ראשי בית אבותם, די הויפטן פון זייער פעטערליך הויז, הם נשיאי המטות זיי זענען די נשיאים פון די שבטים, פון זייער שבטים, הם העומדים על הפקודים זיי זענען די וואס זענען געשטאנען ביי די געציילטע, צו העלפן משה און אהרן ציילן די אידן, ויביאו את קרבנם, און זיי האבן געברענגט זייער קרבן לפני ה' פארן אייבערשטן, שש עגלות צב, זעקס וועגענער צוגעדעקט מיט א דאך, ושני עשר בקר און 12 רינדער, עגלה, איין וואגן על שני נשיאים, האבן געגעבן צוויי נשיאים, ושור לאחד און יעדער נשיא געגעבן א אקס, והקריבו אותם מען האט זיי דערנענטערט לפני המשכן פארן משכן. ויאמר ה' האט דער אייבערשטער געזאגט אל משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, קח מאתם, נעם די זאכן פון זיי, והיו לעבוד, זיי וועלן זיין נוצליך צום ארבעטן, את עבודת אוהל מועד, צו די ארבעט פון אוהל מועד, ונתת אותם אל הלוויים, און זאל זיי געבן צו די לוויים איש כפי עבודתו, יעדער מענטש לויט זיין עבודה. ויקח משה, און משה האט גענומען את העגלות ואת הבקר, דער משה האט גענומען די וועגענער און די רינדער, ויתן אותם אל הלוויים, און זיי געגעבן פאר די לוויים. את שתי העגלות, די צוויי וועגענער ואת ארבעת הבקר און די פיר רינדער, נתן האט ער געגעבן לפני גרשון פאר די זין פון גרשון, כפי עבודתם, לויט זייער ארבעט. ואת ארבע העגלות, זיי האבן שוין געהאט פיר. עגלות, פיר וועגענער, ושמונת הבקר, און די 800 נתן לבני מררי, האט עס געגעבן פאר די זין פון מררי, כפי עבודתם לויט זייער ארבעט, ווייל זיי האבן שוין געטראגן די שווערערע ברעטער און די שוועלן, האבן זיי געדארפט האבן מער, נישט manpower, but וועגענער. ביד איתמר בן אהרן הכהן, אין די האנט פון איתמר די זון פון אהרן הכהן. ולבני קהת, פאר די זון פון קהת, לא נתן האט ער נישט געגעבן קיין וועגענער. פארוואס? כי עבודת הקודש עליהם, ווייל די ארבעט פון זייער הייליגקייט איז געווען אויף זיי, בכתף ישאו, זיי האבן געטראגן מיט זייערע אקסלען, זיי טראגן די הייליגסטע כלים, פאסט עס נישט טראגן מיט קיין וועגענער, האבן זיי טראגן מיט די אייגענע אקסלען. והקריבו הנשיאים, און די נשיאים האבן מקריב געווען את חנוכת המזבח, די באנייאונג פון מזבח ביום המשח אותו, אין די טאג וואס זיי האבן זיי געזאלבט, והקריבו הנשיאים, די נשיאים האבן דערנענטערט את קרבנם זייער קרבן לפני המזבח פארן מזבח. ויאמר ה' האט דער אייבערשטער געזאגט משה צו משה, נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום. איין נשיא צו א טאג, איין נשיא צו א טאג, יקריבו, זאלן זיי מקריב זיין את קרבנם זייער קרבן לחנוכת המזבח, צו די באנייאונג פון מזבח. און יעצט גייט די פסוק, די פסוקים אויסרעכענען יעדע שבט עקסטער, כאטש זיי האבן געברענגט אלע די זעלבע זאך, האט יעדער באקומען אן honorable mention אין די תורה, אנגעהויבן פון שבט יהודה, ווייל יהודה איז געווען דער ערשטער וואס האט אנגעהויבן צו פארן דארטן אויף די מחנה נסיעות, אזוי ווי די פסוק זאגט דא. ווי שטייט עס דא? מ'וועט שוין זעהן. און די ערשטן טאג איז געווען נחשון עמינדב, ער איז דאך געווען די ערשטע וואס איז אריינגעשפרינגען אויך אין ים סוף, און ער איז געווען די די שבט די די נשיא פון שבט יהודה, so ער הייבט אן קודם דער ערשטער, און מיר גיימיר אריינגיין דא, ויהי המקריב ביום הראשון את קרבנו, דער וואס איז מקריב אין די ערשטע טאג זיין קרבן איז געווען נחשון בן עמינדב למטה יהודה, צו דער שבט פון יהודה. וקרבנו קערת כסף אחת, און זיין קרבן איז געווען איין שיסל פון זילבער, שלושים ומאה משקלה, 130 שקלים איז געווען איר וואג, מזרק אחד, איין בעקן כסף פון זילבער, שבעים שקל בשקל הקודש, 70 שקלים לויט די הייליגע שקלים האט ער געוואויגן, שניהם מלאים, ביידע זענען געווען פול, די קערה און די מזרק, סולת מיט פיין מעהל, בלולה בשמן אויסגעמישט מיט אויל, למנחה פאר א קרבן מנחה. כף אחת, איין לעפל עשרה זהב, 10 גאלדענע שקלים האט עס געוואויגן, מלאה קטורת, עס איז געווען פול מיט קטורת, פר אחד, איין שטיר, בן בקר, א יונגער רינדער, איל אחד, איין ווידער, כבש אחד, איין לעמעלע בן שנתו אלט ביז א יאר, לעולה פאר א קרבן עולה, שעיר עזים אחד לחטאת, איין ציג פאר א קרבן חטאת, ולזבח השלמים, בקר שניים, פאר די שעכטן פון קרבנות שלמים האט ער געברענגט צוויי רינדער, אילים שניים, פינף רינדער, ווידער עתידים חמשה, פינף באקן, דאס הייסט זכרים לעמעלעך, כבשים בני שנה חמשה, פינף לעמעלעך אלט ביז א יאר, זה, דאס איז געווען קרבן נחשון בן עמינדב, דאס איז געווען די קרבן פון נחשון בן עמינדב, און אזוי רעכנט ער אויס און יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן אליינס און מעביר סדרה זיין און לערנען די גאנצע פסוקים דא, נאר פאר די sake of צייט וועל איך יעצט אויסלאזן פון דא, און צו מיר גיין און צו מיר מיטגיין מיט דעם וויסן אז מען גייט אויסרעכענען די צווייטן טאג גייט זיין די נשיא פון יששכר נתנאל בן צוער, און די דריטן טאג איז געווען זבולון פון בני זבולון אליאב בן חילון, און אזוי ווייטער די פערדע איז געווען בני ראובן אליצור בן שדיאור, און די פיפטע איז געווען שלומיאל בן צורישדי, און די זעקסטע איז געווען אליסף בן דעואל, און זיבעטע איז געווען אלישמע בן עמיהוד, און די אכטע איז געווען גמליאל בן פדהצור, און די ניינטע איז געווען אבידן בן גדעוני, און די צענטע איז געווען אחיעזר בן עמישדי, און די עלפטע איז געוועזן פגיאל בן עכרן, און די צוועלפטע איז געווען אחירע בן עינן, און אזוי גייט מען גיין ווייטער און ווייטער ביז אונז קומען אן פ"ד. פסוק פ"ד שטייט זאת חנוכת המזבח, דאס איז די באנייאונג פון מזבח ביום המשח אותו, אין די טאג וואס עס איז געזאלבט געווארן מאת נשיאי ישראל פון די נשיאים פון די אידן, קערת כסף פון די שיסלעך פון זילבער איז געווען שתים עשרה 12 מזרקי הכסף בעקנס פון זילבער איז געווען שניים עשר 12, כפות זהב לעפלעך פון גאלד שתים עשרה איז געווען 12, שלושים ומאה 130 שקלים האט געוואויגן הקערה האחת כסף, איין שיסל פון זילבער, ושבעים און 70 שקלים האט געוואוינען געוואויגן המזרק האחד איין בעקן כל כסף הכלים, די גאנצע זילבער פון די כלים האט געוואויגן 2400, 2400 שקלים, בשקל הקודש מיט די הייליגן וואג. כפות זהב לעפלעך פון גאלד, שתים עשרה. איז געווען 12, מלאות קטורת, אנגעפילט מיט קטורת, עשרה עשרה, 10 10, געוואויגן א כף, איין לעפל בשקל הקודש, מיט די וואג פון די הייליגע שקלים, כל זהב הכפות, די גאנצע גאלד פון די לעפלעך האט געוואויגן עשרים ומאה, 120 שקלים, כל הבקר לעולה, אלע רינדער פון א קרבן עולה זענען געווען שנים עשר פרים, 12 שטירים, אילים שנים עשר, ווידער זענען געווען 12, כבשים בני שנה, שעפסלעך ביז א יאר אלט זענען געווען שנים עשר, 12, ומנחתם, און זייער מנחה, ושעירי העזים און ציגן זענען געווען שנים עשר, 12, לחטאת פאר קרבן חטאת, וכל בקר, און אלע רינדער, זבח השלמים פון די שעכטונג פון די קרבן שלמים, זענען געווען 24 פרים, 24 שטירן, אילים, ווידער זענען געווען שישים, 60, עתידים, באקן, ס'הייסט שעפסן זכרים זענען געווען 66, כבשים בני שנה, שעפסן ביז א יאר אלט זענען געווען 66, זאת חנוכת המזבח, דאס איז די מזבח פון מזבח, אחרי משח אותו, נאכדעם וואס עס איז געזאלבט געווארן, ובבוא משה, ווען משה איז געקומען אל אוהל מועד צו די אוהל מועד, לדבר אותו, צו רעדן מיט אים, מיטן אייבערשטן, וישמע את הקול, האט ער געהערט די שטימע מדבר רעדנדיג אליו, צו אים. ס'שטייט מדבר, נישט מדבר, ווייל ס'פאסט נישט צו זאגן אז דער אייבערשטער האט גערעדט צו א מענטש. אין דעם שטייט מדבר, כאילו דער אייבערשטער האט גערעדט צו זיך אליינס, און משה האט געהערט. מעל הכפורת פון איבער די דעק, אשר על הארון העדות, וואס אויף די ארון פון די לוחות העדות, מבין שני הכרובים, פון צווישן די צוויי כרובים, וידבר אליו, און ער האט גערעדט צו אים. אינטערעסאנט אז די פרשה רעדט מען וועגן די פרשה פון די נשיאים, און די ערשטע נשיא פון יהודה איז געווען נחשון בן עמינדב, און טאקע די מספר פון די פסוקים פון די וואכעדיגע פרשה איז 176, which איז די גמטריא פון עמינדב. האבן מיר געענדיגט יעצט פרשת נשא. יעצט די הפטורה גייט יעצט אויף מעשה פון שמשון, וואס מען קען מען צוריק גיין פון פריערדיגע פרשה, פון פרשת נשא די ערשטע, און זען די גאנצע מעשה דארטן. און יעצט גייען מיר אריין אין משנה. די משנה איז אויך איינע פון די לענגסטע משנה'ס וואס איך געדענק פון פרייטאג, וואס איז 16 משנה'ס, און ס'איז א subject וואס איז כ' love זייער שטארק, וואס איז טומאה און טהרה. ניין, כ' love עס נישט אזוי שטארק ווייל איך בין נישט אזוי באקאנט מיט דעם. But, ס'רעדט זיך וועגן די ענין פון אז ס'איז דא אזא זאך אז ווען ס'איז דא א טומאת מת, איז דא, האט מען שוין גערעדט אפאר מאל וועגן דעם, טאמער ס'איז דא א זאך וואס קען חוצץ זיין, אויב ס'איז דא א אוהל קען עס חוצץ זיין, א כלי קען נישט חוצץ זיין. יעצט וואס איז טאמער עפעס א זאך וואס אונז ווייסן נישט אויב דאס הייסט א אוהל, צו ס'הייסט א כלי, at which point הייסט עס, וויפיל איז די מאס אינעווייניג, אויב ס'האט 40 סאה און מער, צו ס'הייסט נאך א כלי, צו ס'הייסט שוין א אוהל. און נאכדעם איז question אויכעט, צו ס'האט א opening ערגעץ. אויב ס'איז אינגאנצן פארמאכט קען עס הייסן א כלי, אבער אויב ס'האט א opening קען זיין הייסט עס א אוהל. און דא רעדט מען פון א כוורת. א כוורת איז אזוי ווי א beanstalk. א beanstalk האט פול מיט לעכער, אזוי ווי די floor, די, מ'קען זען די טיש דא? קוק אריין דא. זעט די טישעלעך? ניין? אה, גוט מארגן, קום דא אהער. So מ'זעט אז ס'האט קליינע פיצי לעכעלעך, אבער ס'איז ווייניגער ווי א טפח, און אויך איז פארשטאפט, ווייל דאס איז נישט קיין, דאס איז א, דאס האט 40 סאה אינעווייניג, און במילא איז עס נישט מקבל טומאה, און ס'איז געליגן אויף די זייט אזוי, אין די טיר, און אביסל איז געווען אינדרויסן, און אביסל געווען אינעווייניג. So, די ערשטע משנה רעדט מען פון אזא position, און דאן גייט מען זען טאמער די זעלבע כלי, די כוורת איז געווען אויף א אופן אז די טיר איז געווען אנדערע זייט, און דאן גייט מען רעדן אויב דאס איז געווען אינדרויסן אויף די פרייען פעלד, און דאס גייט מען רעדן אויב אזוי און אזוי און אזוי, און צו מ'זאל דורכגיין דא, און again, דאס איז א זאך וואס יעדער איינער קען אריינגיין אינעווייניג, טיפער אינעווייניג, אויב וויל מען, און עס באטראכטן אינעווייניג מיט אלע מפרשים. So, יעצט גייען מיר לערנען די משנה, עס זאל זיין לעילוי נשמת, לעילוי נשמת, זאג מיך וועמען? ווער? שלום עליכם פסח. שלום? צבי אלימלך בן פסח. צבי אלימלך בן פסח, די דינובער. איז אייניקל? יא. מזל טוב. איך האב אמאל געהאט אן אינטערעסאנטע מעשה דארטן. איך פארצייל יעצט וויפיל מינוט האלט מען שוין אינעווייניג דארטן? 18 מינוט. 18 מינוט. Okay, איך פארצייל שנעל יעצט. ווען איז די יארצייט? שוין געווען די יארצייט. איך בין אמאל געווען דארטן אין דינוב. פינטשע פאמפ איז דארטן, דער וואס פירט אן די גאנצע הכנסת אורחים. און זיצט מען דארט, מען עסט מען פרישטאג, קומט אריין א פוילישער גוי פון דינוב, א local גוי, און ער זאגט, ער הייבט אן צו פארציילן מיט טרערן אין די אויגן, אז ער איז דורכגעגאנגען א לאנגע צייט וואס ער האט נישט געהאט קיין דזשאב, וויבאלד ער איז שוין געווען 30 יאר אין א באנק האט ער געארבעט, they let him go, because די youngsters קענען זיך אויס גוט מיט די computers און אלע זאכן, ער ארבעט נאך אין די אמאליגע צייטן, ער איז זייער גוט, but פאר די אמאליגע. און ער האט נישט געהאט קיין פרנסה פאר אפאר וואכן צו חדשים איז ער געזיצן אינדערהיים און ס'איז אויסגעגאנגען דאס געלט, ס'איז געלט, און זיין גויעצן, זיין געבעצן, זיין גויבעצן, נו, זיין, זיין, זיין פרוי האט געזאגט, דא קומען יעדן טאג buses פון אמעריקע און פון איבעראל אין די גאנצע וועלט צו קומען דאווענען ביי דעם צדיק דא אויפן שפיץ בארג פונעם הייליגן בני יששכר. פארוואס גייסטו נישט דאווענען דארט? מה שמיטה אצל הר סיני, ווי קום איך אן דא? איך בין א שמויטער פאנע, גיין צו הר סיני, צו דעם הייליגן בארג דא פון דעם בני יששכר. און זי האט געזאגט, מען קומט נישט אומזיסט דא, מענטשן צאלן גרויסע טויזנטער געלטער צו קענען קומען דא, נישט פארדינען, מען קומט נישט סתם צו זען דא די בערג, מען קומט נישט דא צו זען דא די beautiful מורא'דיגע שיינע שטאט דא, מען קומט דא צו דעם שטיין דארטן און מען בעט זיך אויס און מען גייט אוועק פון דא, זיי בלייבן קוים דא איבערנעכטיגן אביסל דא. בקיצור, ער האט זיך ענדליך געלאזט פועל'ן, ער איז געגאנגען אהין, ער קומט ארויף דארטן, זאגט ער, ער פארציילט, ער איז אריינגעקומען האט ער געזען אפאר קאפלעך דארטן, האט זיך געשעמט אריינוואק ן אן א קאפל, ער האט נישט געוואוסט וויאזוי עס ארבעט, האט זיך אנגעטון א קאפל און האט אנגעהויבן צו בעטן אויף פויליש, און ער זאגט פאר די צדיק, איך בין נישט קיין איד, זאגט ער, אבער איך בין א local, מען קומט פון די גאנצע וועלט בעטן פון דיך ישועות, איך בין א local, און איך דארף האבן פרנסה, איך בין א banker, הייבט אן צו פארציילן וואס גייט פאר. אזוי ער קומט אהיים זאגט ער, און וואס איז געשען? גארנישט. ער האט שוין געהאט פאר חדשים לאנג ארומגעשיקט זיין resume, געפעקסט איבעראל זיין resume, קיינער האט אים נישט, מען האט געזען זיין עידזש, מען האט געזען זיין experience, און מען האט געזאגט שכוח דיין experience איז זייער שיין פאר די nineteen eighties, עס האט זיך געטוישט די היינטיגע צייטן און איך דארף דיך נישט אזוי וויכטיג האבן. אזוי ווי ער קומט אהיים יענע נאכמיטאג באקומט ער א phone call, די Bank of Warsaw, אזוי הייסט די באנק, I guess די באנק, אזוי ווי דא איז דא די Bank of America איבעראל, דארט איז די Bank of Warsaw, call ט אים אן אז זיי דווקא זוכן איינעם וואס האט experience מיט דאס וואס זיי וואס ער האט, די youngsters, די יונגע, די טויגליכע האבן פארשטייען די technology, אים דארף מען האבן פאר די accountant פאר די numbers, א זאך וואס מען בעט אים, ער האט באקומען די דזשאב, ער האט געפילט אזוי thankful אז ער איז געקומען און ער איז אריבער געקומען און געוואלט געבן א נדבה פאר די הכנסת אורחים דארטן. ער האט ארויסגענומען כ'ווייס טויזנט צו 10,000 זלאטעס וואס איז בערך א דאלער, ניין כ'ווייס נישט וויפיל ס'איז, ער האט געגעבן א מטבע וואס איז שוין א גרויסע זאך פאר א פויליש ארויסצונעמען א מופת, anyways so ער האט געגעבן דעמאלטס, און דעמאלטס ווען פינטשע האט עס איבערפארציילט פאר אונז דארטן אויף איבער translator וואס גייט פאר דא, זענען מיר צוריק געגאנגען נאכאמאל און האט אים געזאגט הייליגער רבי די local גוים העלפסטו? אוודאי דארף מען אונז העלפן! און אזוי האט מען געהאלפן געווארן בכל מיני ישועות. שוין, לאמיר אריינגיין יעצט, שוין האט מען שוין געלערנט אביסל א מעשה פון צדיקים, יעצט לאמיר אריינגיין דא אין די משנה אוהלות פרק ט', כוורת, כוורת איז א גרויסע בינענשטאק, ס'איז א גרויסע, ס'האלט 40 סאה, ס'האט א פלאכע base, און מילא קען עס נישט ווערן טמא, ס'באשיצט קעגן, און ס'באשיצט קעגן טומאה די זאכן וואס ליגן אין איר, אבער ס'איז נישט חוצץ אויף זאכן וואס ליגן העכער אדער אונטער איר. so טאמער דאס איז געלייגט געווארן שהיא בתוך הפתח, ס'ליגט ביי די טיר פון די שטוב ופיו לחוץ, מיט די אפען, די opening איז אינדרויסן צו די גאס, און ס'איז דא כזית מן המת נתון תחתיה או על גבה מבחוץ, ס'איז דא א כזית פון א מת וואס ליגט אונטער איר, און ס'איז די חלק פון דרויסן, אדער אדער אויף איר, כל שהוא כנגד הזית תחתיה וגבה טמא, אלע כלים קעגן איבער די כזית, סיי ווען די כזית איז אונטער די כוורת און סיי אויף די כוורת, זענען טמא. וכל שאינו כנגד זית תוך זענען נישט קעגן די כזית תוכה, און אויך די כלים אין די כוורת אפילו קעגן די כזית מת והבית, און אויך די כלים אין שטוב טהור זענען טהור. און דאס איז נאך א זאך וואס מען דארף זאגן, ס'איז דא א זאך וואס הייסט צמיד פסול, יא, כוורת וואס האט 40 סאה קען נישט טמא ווערן, אין דעם האט זי די דין ווי א צמיד פסול, דאס מיינט א פארקלעבטע כלי, זי איז מציל די זאכן וואס זענען אין איר, אבער אפילו ווען זי ליגט אין די שטוב ווי א מת געפינט זיך, איז זי protected די אלע זאכן וואס איז אין איר, but זי קען נישט בלאקן אויף ווייטער. בבית, אויב די כזית מת ליגט אין שטוב, איז אין טמא אלא הבית, אבער די זאכן אינעווייניג אין איר איז protected. בתוכה, אויב די כזית מת ליגט אינעווייניג אין די כוורת, פארשטייט זיך, דעמאלטס הכל טמא איז אלעס טמא. משנה בית, היתה גבוה מן הארץ טפח, אויב די כוורת איז געליגן אויף א base פון די ערד העכער א טפח, טומאה תחתיה, און די טומאה, די כזית ליגט אונטער איר, או בבית, אדער אין שטוב, או על גבה אדער אין טאפ, הכל טמא איז אלעס טמא, אלא תוכה חוץ די זאכן וואס זענען אין די כוורת, ווייל דאס ווערט protected. אבער אויב פארשטייט זיך די כזית ליגט בתוכה אינעווייניג, דעמאלטס איז הכל טמא. משנה ג', במה דברים אמורים בזמן שהיא כלי מחולחלת, ווען די כוורת איז אויף כלי פול מיט לעכער אין די ווענט. וועגן דעם, דאס הייסט די בינענשטאק איז נישט קיין צובראכענע, זי האט לעכערלעך אין די זייטן, אזוי ווי א בינענשטאק האט. היתה פחותה, אויב אבער איז זי געווען אויפגעבראכן, אפן, איז הייסט, איז שוין מער נישט קיין כלי, הייסט עס שוין א אוהל, ופקוקה בקש, און די לאך ביי די ביי די איז פארשטאפט מיט שטרוי, די ווענט זענען גאנצע, און ס'קומט נישט מיט קיין לעכער, או הפיצה, אדער אפילו די ווענט האט יא לעכער, אבער זענען פארשטאפט, איזו הפיצה, וואס הייסט גוט פארשטאפט? כל שאין לה טפח במקום אחד, ס'האט נישט קיין איין לאך וואס איז אפען א טפח, דעמאלטס כזית מן המת נתון תחתיה, אויב א כזית פון א מת ליגט אונטער די כוורת, כנגדו עד התהום, אלע וואס זענען כלים וואס ליגן פונקט אונטער דעם כזית ביז אראפ צום תהום טמא איז טמא. על גבה, אויב די כזית מת ליגט אויף די כוורת, כנגדו עד הרקיע איז טמא. בבית, אויב די כזית ליגט אין שטוב, אין טמא אלא הבית, נאר די בית, בתוכה, אויב די כזית ליגט אין די כוורת, אין טמא אלא תוכה נאר אינעווייניג. משנה ד', היתה גבוהה מן הארץ טפח, אויב די צובראכענע און פארשטאפטע כוורת איז געווען הויעך פון די ערד א טפח, טומאה תחתיה, אויב די טומאה איז אונטער די כוורת אויב בבית אדער אין שטוב, תחתיה והבית טמא. אלעס אונטער די כוורת און אין שטוב איז טמא. תוכה וגבה איז טהור. בתוכה אויב די כזית ליגט אין די כוורת, אין טמא אלא תוכה נאר אינעווייניג. על גבה אויב די כזית ליגט אויף די כוורת, כנגדו עד הרקיע טמא. משנה ה'. במה דברים אמורים בזמן, די אלע משנה'ס וואס מ'האט יעצט גערעדט פון אלף בית ג' און ד', בזמן שפיו לחוץ ווען די מויל איז אויף די opening פון די פון די כוורת איז אויף ארויס אינדרויסן. היה פיו לפנים, אבער אויב די מויל איז געווען צו אינעווייניג, ס'איז געווען צו אינעווייניג, וכזית מן המת נתון תחתיה או על גבה מבחוץ, כל שכנגד הזית תחתיה וגבה טמא אלע די טמא, כל שאינו כנגד הזית תוכה והבית טהור, בתוכה או בבית, אויב די מת ליגט אין די כוורת אדער אין שטוב, איז מיט הכל טמא. משנה ו', היתה גבוהה מן הארץ טפח, אויב די כוורת איז געווען הויך פון די ערד א טפח, טומאה תחתיה און די טומאה ליגט אונטער איר, או בבית אדער אין שטוב, או בתוכה אדער אין איר, אין די כוורת, או על גבה אדער אויף איר, הכל טמא, איז אלעס טמא וויבאלד די מויל איז אינעווייניג, איז ווי איין אוהל אין שטוב און אלעס ווערט טמא. לאמיך מיך געבן א ריק אזוי, דא גיב א דאס, אזוי איז בעסער יא? ס'איז מענטשן גייען נישט דורך שטערן. האלטסט מיט? okay, ווי האלט מען יעצט? משנה וואס? משנה ו'? משנה ו', היתה גבוהה מן הארץ טפח, טומאה תחתיה, די טומאה ליגט אונטער איר, או בבית אדער אין שטוב, או בתוכה אדער אין איר, או על גבה אדער אויף איר הכל טמא איז אלעס טמא, וויבאלד די מויל איז אינעווייניג איז עס ווי איין אוהל מיט די שטוב און אלעס ווערט טמא. משנה ז', יא איך בין centered? משנה ז', במה דברים אמורים, ווען זענען די ווערטער געזאגט געווארן, די משנה פון ה' און ו', וועגן די כוורת וואס איז מיטן מויל אין שטוב, בזמן שהיא כלי מלוכלכת, ווען די כוורת איז אינגאנצן א כלי מיט לעכער אין די ווענט, היתה פחותה פקוקה בקש, אויב איז געווען צעבראכן און מ'האט פארשטאפט מיט שטרוי, או הפיצה, וואס מיינט איזו הפיצה, כל שאין לה טפח במקום אחד, דעמאלטס אויב כזית מן המת נתון תחתיה כנגדו עד התהום טמא, על גבה, אויב די כזית ליגט אויף די כוורת כנגדו עד הרקיע טמא. בתוכה או בבית, אויב די כזית פון מת ליגט אין די כוורת אדער אין שטוב, תוכה והבית טמאים זענען די כלים אין כוורת און אין שטוב, טמא. משנה ח', היתה גבוהה מן הארץ טפח, אויב די צעבראכענע כוורת מיט פארשטאפטע לעכער וואס איר מויל איז אין שטוב איז געווען הויך פון די ערד א טפח, טומאה תחתיה איז די חלל פון אונטן אראפ די טפח, אויב די טומאה איז אונטער איר, או בבית אדער אין שטוב, או בתוכה, הכל טמא אלא גבה חוץ אויף איר. על גבה, אויב ס'ליגט אויבן, איז כנגדו עד הרקיע טמא, און די איבעריגע נישט. אלע אנדערע ארום איז טהור. משנה ט', היתה ממלאת כל הבית, אויב די כוורת איז נישט א חלק פון שטוב אינגאנצן, א חלק שטוב און א חלק אינדרויסן, עס שטייט פונקט גראד און ס'פילט אן די גאנצע שטוב, ס'איז א כוורת וואס ס'פילט אן די גאנצע room, ס'טייטש פון אויבן, עס איז אריינגעלייגט אין א room וואס ס'פילט אן ביזן דאך, און די ווענט און אונטן ממש. ואין בינה לבין הקורות פותח טפח, ס'איז נישט דא אפילו צווישן די beams אין איר opening קיין ליידיגע טפח, טומאה בתוכה, אויב די טומאה איז אין די כוורת הבית טמא זענען די גאנצע די כלים אין שטוב טמא, טומאה בבית, מה שבתוכה טהור זענען די כלים אין די כוורת טהור, שדרך טומאה לצאת, די דרך טומאה גייט צו ארויס, ואין דרכה להיכנס. בין העומדת בין מוטה על צידה, דאס הייסט עס שטייט און ס'הייסט עס געליגן אין די זייט, בין אחת, סיי אויב ס'איז נאר איין כוורת בין שתיים ס'איז דא די צוויי. משנה י', היתה עומדת בתוך הפתח, אויב די גאנצע כוורת שטייט אין חלל פון די טיר, ואין בינה לבין המשקוף פותח טפח, טומאה בתוכה, טאמער די טומאה ליגט אין די כוורת הבית טהור, טומאה בבית, מה שבתוכה טמא, שדרך הטומאה לצאת ואין דרכה להיכנס. משנה י"א, היתה מוטה על צידה, אויב די כוורת איז געליגן אויף איר זייט, נישט מיט די מויל ארויף, באוויר, אין די פרייע לופט אינדרויסן אויפן פעלד אזוי ווי דא, וכזית מן המת נתון תחתיה או על גבה, ס'דא כזית מן המת אונטער איר אדער on top, כל שכנגד הזית תחתיה וגבה טמא, וכל שאין כנגד הזית תוכה טהור, בתוכה, אויב די כזית מת אין די כוורת הכל טמא איז אלעס טמא. משנה י"ב, היתה גבוהה מן הארץ טפח, אויב די גאנצע כוורת שטייט אינדרויסן, הויך אין די ערד פון א טפח, טומאה תחתיה או על גבה, אויב די טומאה ליגט אונטער אדער אויף איר, הכל טמא. אלא בתוכה חוץ וואס עס ליגט אינעווייניג. בתוכה אויב עס ליגט אינעווייניג הכל טמא. במה דברים אמורים. בזמן שהיא כלי, ווען די כברה, ווען די כברת איז נישט צובראכן, עס הייסט נאך א כלי. היתה פחותה ובקוקה בקש, או מחזקת ארבעים סאה כדברי חכמים, ווייל ס'איז דא א שיטה, לויט די חכמים, אז ס'האלט 40 סאה, און ער האלט אז אויב די כוורת האט 40 סאה הייסט ער נישט קיין כלי, ממילא איז זי מציל אז די טומאה זאל נישט צוקומען צו אונטער איר, אינעווייניג אדער איבער איר, איז כזית מן המת נתון תחתיה, אויב א כזית פון א מת ליגט אונטער די כוורת כנגדו עד הטמא טמא, על גבה כנגדו עד הרקיע טמא, בתוכה אויב די כזית ליגט אינעווייניג כוורת, אין טמא אלא בתוכה. היתה גבוה מן הארץ טפח, טומאה תחתיה, תחתיה טמא, בתוכה, אויב ס'ליגט אין איר, תוכה טמא, על גבה, אויב די כזית מיט אויף איר, כנגדו עד הרקיע טמא. משנה י"ג, היתה יושבת על שליה, אויב די כוורת זיצט אויפן פרייען פעלד. והיא כלי, און זי איז א כלי, זי קען שטיין אליינס אן עפעס זאל איר אונטערליינען. טומאה תחתיה, אויב די טומאה איז אונטער איר בתוכה אדער אין איר או על גבה אדער איבער איר, טומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת, גייט די טומאה ארויף און זי גייט אראפ. היתה גבוה מן הארץ טפח, אויב די כוורת איז העכער פון די ערד א טפח, או מכוסה אדער זי איז צוגעדעקט די עפענונג איז פארמאכט, אפילו די כוורת איז נישט הויך פון די ערד א טפח, או כפויה על פיה אדער זי איז איבערגעדרייט אויף איר מויל. וואס אין די אלע דריי פאלן איז פארהאן אן אוהל צו ברענגען די טומאה, טומאה תחתיה אויב די טומאה איז אונטער איר בתוכה אדער אין איר או על גבה, הכל טמא איז אלעס טמא. במשנה י"ד, משנה י"ד, במה דברים אמורים, בזמן שהיא כלי, היתה פחותה ובקוקה בקש, או מחזקת ארבעים דברי חכמים, טומאה תחתיה אויב די טומאה איז אונטער די כוורת בתוכה או על גבה, טומאה בוקעת ועולה בוקעת ויורדת, רבי אליעזר ורבי שמעון אומר אין טומאה עולה לה, אף לא יורדת ממנה, היתה גבוה מן הארץ טפח, טומאה תחתיה טומאה טומאה בתוכה או על גבה. כנגדו עד הרקיע טמא, משנה ט"ו, ארון, ס'איז א פעלזן שטיין א קבר, ווען פון א בארג שטעקט ארויס א שטיק שטיין, אין אים האט מען אויסגעהאקט א קבר מיט די מויל ארויף, שהיא רחבה מלמטה וצרה מלמעלה, ס'איז ברייט אויבן, ברייט אונטן און ס'איז שמאל אויבן, והמת בתוכה, און אינעווייניג ליגט א מת, קעגן איבער די מויל פון קבר, הנוגע בה מלמטה, ווער ס'רירט אן די שטיין קבר אונטן ביי די ווענט אין די זייט טהור, מלמעלה ווער ס'רירט אן אויבן טמא. רחבה מלמעלה וצרה מלמטה, הנוגע בה בכל מקום טמא. היתה שווה. אויב עס איז גלייך אויבן און אונטן די ווענט זענען גראד, הנוגע בה בכל מקום, ווער ס'רירט איר אן אין סיי וועלכע ארט טמא ווערט טמא, דברי רבי אליעזר זאגט רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, מטפח מלמטה פון א טפח און אראפצו, טהור איז טהור, מטפח מלמעלה און מטפח און ארויף, טמא איז טמא. והעשויה כמין קמטרא, אויב די קבר איז די פעלזן שטיין געמאכט ווי א קאסטן, ס'ליגט א דעקל באדעקט אויף איר די דיקקייט פון די ווענט, הנוגע בה בכל מקום טמא, כמין גלוסקאות, אויב עס איז געמאכט געווארן ווי א קאסטן מיט אריין מיט א fitted צודעק, הנוגע בה בכל מקום, טהור, חוץ ממקום פתיחתה נאר דארט איז אפן. משנה ט"ז, הביצה, א חבית, א ערדענע אפענע פאס, וואס איז שמאל אויבן און שמאל אונטן, נאר אינמיטן ווערט עס ברייט, אזוי ווי א פאס, אזא barrel, און מ'רעדט דא פון א פאס וואס קען נישט טמא ווערן, ווי למשל אויב עס איז נאכנישט ארויסגעברענגט געווארן, אויסגעברענט געווארן אין פייער, שיושבת על שליה באויר, וועלכע זיצט אויף איר באדן אינדרויסן, נישט אונטער א דאך, וכזית מן המת תחתיה, או בתוכה, כנגד כרכריתה, קעגן איבער אינעווייניג אונטן פון די פאס, טומאה בוקעת ועולה בוקעת ויורדת, והחבית טמאה, תחת דפנה מבחוץ, אויב די כזית ליגט אונטער די וואנט פון די פאס אינדרויסן, בוקעת ועולה בוקעת ויורדת, גייט די טומאה ארויף און זי גייט אראפ. והחבית טהורה און די פאס אליינס בלייבט טהור. בתוכה ותחת דפנה, אויב די כזית מת ליגט אין א פאס אונטער די וואנט, אונטער די דאך פונעם, פון די, וואס הייסט אינעווייניג פון די בויך פון די פאס, אם יש בדפנות פותח טפח, אויב אין די וואנט ביי די בויך פאראן א חלל וואס איז גרויס ווי א טפח, הכל טמא איז אלעס טמא, וכנגד פיה טהור, ואם לאו, און אויב נישט, אויב ס'איז נישט דא דארט קיין חלל, טפח, טומאה בוקעת ועולה, גייט די טומאה ארויף און ס'גייט אראפ קעגן די כזית, בוקעת ויורדת, במה דברים אמורים, בטהורה, אבל אם היתה טמאה, אויב די פאס קען ווערן טמא, או גבוה מן הארץ טפח, אבער ס'איז העכער פון די ערד א טפח, או מכוסה אדער ס'איז צוגעדעקט, ס'איז נישט אפן פון אויבן, או כפויה על פיה אדער ס'איז איבערגעדרייט מיט די מויל אראפ, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט אין משנה י"ג. טומאה תחתיה, דעמאלטס אויב די טומאה די כזית מת איז אונטער די פאס בתוכה אדער אין איר או על גבה אדער אויף איר, הכל טמא איז אלעס טמא. Wow, סאו מ'האט געלערנט 16 משניות יעצט אין א quick pick. זאגט די הייליגע גמרא יעצט, מסכת נדה דף כ"א עמוד ב', תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, המפלת חתיכה, א פרוי וואס איז מפיל, און ס'איז דא עפעס א שטיקל דארטן וואס מ'ווייסט נישט טאמער ס'האט א בלוט אין זיך, סומכוס אמר בשם ר' מאיר וכן רבי שמעון בן מנסיא אומר כדבריו, אז קורעה, מ'עפנט עס אויף, מ'רייסט עס אויף, אם יש דם בתוכה, אויב מ'טרעפט דארטן דם איז הייסט עס טמא, ואם לאו טהורה, כרבנן, ועדיף מדרבנן. עס טייטשט אז דאס איז. סומכוס האלט אזוי ווי די רבנן, אבער נאך מער מחמיר ווי די רבנן, און די גמרא מפרש וואס מיינט עס, כדרבנן דאמרי אפשר לפחיתת הקיבה בלא דם, רבנן האלטן אז מען קען עפענען אן דעם וואס זאל טרעפן דארט דם, עדיף פון די רבנן דאינהו סברי אימא אין בתוכה לא, וסומכוס סבר אפילו בתוכה, ותניא אידך המפלת חתיכה. ר' אחא אומר קורעה, אם תוכה מאדים, אויב ס'איז דארט רויטלעך טמאה, ואם לאו טהורה, כסומכוס, ועדיף כסומכוס, ער האלט אזוי ווי סומכוס, און ער האלט נאך אפילו הארבער ווי סומכוס. ותניא אידך, המפלת חתיכה, רבי בנימין אומר קורה, אם יש בה עצם, אמו טמאה לידה. אמר רב חסדא וחתיכה לבנה, וכן כי אתו זוגא דמן חדייב, ס'איז געווען א פאר חכמים וואס זענען געקומען פון חדייב, אתו, ואייתי מתניתא מידייהו, זיי האבן מיטגעברענגט די מתניתא מיט זיי. המפלת חתיכה לבנה קורה, אם יש בה עצם אמו טמאה לידה, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט משום רבי שמעון בן יוחאי, האט ער נאכגעזאגט פון רבי שמעון בן יוחאי אזוי, המפלת חתיכה א פרוי וואס האט מפיל געווען איין שטיקל קורה, זאל מען עס אויפרייסן זען אם יש בה דם אגור, אויב עס איז איינגעזאמלט אינעווייניג אסאך בלוט, טמאה איז עס טמא ואם לאו, טהורה. כסומכוס, רבי שמעון בן יוחאי זאגט אזוי ווי סומכוס, אבער וקילו מקילי, אבער ער איז די גרינגסטע גרעסטע מיקל מער ווי אלע. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, תרומה דף קס"ה עמוד א', און דא גייט דער זוהר הקדוש רעדן אזא מורא'דיגע זאך, אז ווען איינער דאווענט צום אייבערשטן, און ער וויינט זיך אויס צום אייבערשטן מיט צער, און ער רעדט זיך אויס צום אייבערשטן, דעמאלטס דער אייבערשטער הערט אים אויס. יעצט וואס געשענט אבער טאמער איינער, ס'איז דא א הלכה אז טאמער איינער האט א שרעקעדיגע חלום, ער זעט שרעקעדיגע זאכן גייען געשען, זאל ער מאכן א תענית חלום. און די הלכה איז אפילו שבת זאל ער אויך מאכן א תענית חלום. זאגט די זוהר דא א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז אמת טאקע אז אפילו שבת קען מען מאכן א תענית חלום, אבער מען זאל געדענקען אבער אז שבת איז מען אויף אזא הויכע פלאץ, אז אז מען דארף נישט צוקומען צו קיין צובראכנקייט און די זאכן וואס ס'העלפט טאקע די צובראכנקייט און טענות העלפט, אבער שבת איז אזוי הייליגע פלאץ און עס קומט פון אזא מין הויכע פלאץ הרוכב בערבות רוכב בערבות מלך העולמים את עמו לשבות צו זיין בנימים, ס'איז אזא העכערע פלאץ אז פארקערט דארטן איז מען מאכלי דארף מען עסן ערבות, יא ווי ס'גייט ווייטער און ותמר אבישי כבוד זי ו משפחה השומר שבת הבנים הבית לקהל ירוצי כמנחו המחבס אז ס'איז טאקע דא אינמיטן די וואך טאמער ביסטו אין א עת צרה און דו מאכסט א טענה עס גייט עס מורא'דיג אויפטון גייסט זיך אויסוויינען צום אייבערשטן אבער עס קומט שבת זאגט תוספות המדרש שבת האט איינער דאס און איינער שבת איז אויף אזא הויכע מדריגה דו מוזט נישט צוקומען צו די עצבות און די צובראכנקייט און דאס גייט ער זאגן דא אינעווייניג זאגט ער תיובתא אז איינער גיסט זיך אויס מיט טרערן צום אייבערשטן און ער דאווענט ווען ער איז אין א צרה, וואס שטייט שערי דמעות דמעות שערי דמעות לא ננעלו, ווייל די טרערן ווען א מענטש וויינט, די אייבערשטער וויינט מיט מיט אים, בכל צער וצער, אוי שיש לישראל, אני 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 עמהם, די אייבערשטער וויינט מיט כביכול, די אייבערשטער זעט זיינער אין pain, וויל ער זיך מיטשטעלן מיט דעם און ער וויינט זיך מיט, אבער ווען די אייבערשטער איז אין א מורא'דיגע happy פלאץ, איז אזוי ווי ווען א מענטש, ווען א כביכול להבדיל, ווען א מענטש איז אין א מורא'דיגע happy mode און ער קומט אריין ער זעט זיין ווייב איז טרויעריג, ער גייט, וואס גייט פאר דא? ער וויל איר ברענגען צוריק מיט אין זיין חדוה, ער וויל נישט אריינגיין אין זיין אין איר טרויער, ער וויל איר ארויפברענגען, ער וועט אלעס טון פאר איר אז זי זאל ארויפקומען אויף דעם חדוה. so שבת איז מען אין אזא happy פלאץ אז דער אייבערשטער זאגט, דו ביסט אין א טרויער? חס ושלום, קום ארויף צו מיך דא, קום ארויף צו מיר דא. so לאמיר יעצט זען, תיובתא די תשוקה, דהא עלמא עילאה, פונעם עולם העליון, דגבי האי אתר, פאר דעם פלאץ וואס הייסט בינה, כדכורא איז אזוי ווי א מאן, דתיובתא תדיר לגבי די נוקבא, וואס האט א תשוקה, וואס האט די desire פאר די פאר די נוקבא, דאס הייסט די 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 קודשא בריך הוא וואס די שטייט קעגן די שכינה הקדושה, מיט אזא מין תשוקה און אזא מין תשוקה, כד מלכא עאל לגבי מטרוניתא, ווען די קעניג קומט צום מלכה, אשכח ליה בעציבא און טרעפט איר טרויעריגערהייט, כדין דעמאלטס כל מה דאיהי בעית, אלעס וואס ער דארף, בידוה אתמסר, העט ער איבערגעבן כדי זי זאל נישט זיין אין צער. איך וויל זאלסט קומען צו חדוה, ס'קומט צו פרייליכקייט, און ער וועט אלעס טון פאר איר. ויהי בר נש, און דער מענטש ויהי צלותא, און מיט די תפילה, אזא מין תפילה ווען ער קומט דעמאלטס אין לא אהדה ברקניא, איז עס א בחינה פון אינה חוזרת ריקם, דעמאלטס קען מען אלעס פועל'ן, וקודשא בריך הוא חייס עלי, און דער אייבערשטער איז זיך מרחם אויף אים, און טוט אים אלעס צו קענען אים העלפן. זכאה חולקא דהאי בר נש, וואויל איז די חלק פון דעם מענטש, דאושר דמעין, וואס פארגיסט טרערן קמי קודשא בריך הוא בצלותיה, בשעת ער דאווענט פארגיסט ער טרערן פארן אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער וויל אים ארויפברענגען און דער אייבערשטער האט רחמנות אויף אים און האט אים געגעבן אלעס וואס ער בעט. כגוונא דא בשבת, אזוי אויך זאכן ווען עס קומט צו שבת. מאן דיתיב, איינער וואס איז שוין אנגעקומען צו אזא פלאץ, אז ער האט געהאט א שרעקעדיגע חלום, ער האט זיך זייער דערשראקן, אזוי ווי מיר נעכטן געלערנט, אז עס קומט צו ברכת כהנים, זאגט דער האט דער זוהר הקדוש מגלה געוועזן, אז אפילו איינער האט א שרעקעדיגע חלום, דארף ער נישט פאסטן, ער זאל דעמאלטס בעטן, רבונו של עולם, אני אני שלך וחלומותי שלך. חלום חלמתי ואיני יודע מה היא, I don't know what my dreams are, רבונו של עולם מאך מיין dreams זאל זיין sweet dreams, מאך מיין dreams זאלן זיין happy dreams, און אפילו די שרעקעדיגסטע dreams זאלסטו איבערדרייען צו גוט. זאגט ער דא אויך, עס קומט צו שבת, מאן דיתיב בתעניתא בשבת, איינער וואס האט שוין געהאט אזא שרעקעדיגע מצב, אז ער האט, ער איז אנגעקומען צו א פלאץ אז ער מאכט א תענית חלום אין שבת, מגוי צער, פון זיין צער, אחזי עציבה, און ער ווייזט זיין זיין עצבות, זיין זיין טרויעריגקייט, וועגן די וועגן די טרויער וואס ער האט געזען, דעם שרעקעדיגע חלום, וואס איז גוזר געווען אויף אים א גזירה, שרעקליכע גזירה, אין בית דין של מעלה. ובשבת שולט ההיא רקיעא זאגט ער, שבת איז שולט א העכערע, פון א העכערע הימל וואס ווערט אנגערופן, עס קומט פון מידת הבינה. וואס טייטש ס'איז דא י' קאי ו' קאי, so ו' האט מען שוין גערעדט אז ה' אונטן איז די מלכות, ו' איז נאכדעם גייט די זעקס די זעקס מידות וואס גייט פון חסד ביז ביז יסוד, און י' ה' די ערשטע איז בחינה פון חכמה און בינה וואס זענען נאך פאר מלכות פאר די דינים, וואס דארט איז נישטא קיין דינים דארטן איז אלעס pure happiness, ההיא דאתחזי בחדוה, אין דעם הימל דארטן באווייזט מען, שכוח, אה, האלט מיט די שיעור, קענסט מיטהאלטן live יעצט. ההיא דאתחזי בחדוה. דער הימל וואס דארט באווייזט זיך ממש א שמחה ווי חדוה, און דאס איז ממש פרייליך וחדא לכולא און ס'איז משמח אלעם, אזוי האט מען נעכטן גערעדט ס'גייט פון אויבן ביז אונטן אלע שמחות גייען דארטן אלע ווערן געבענטשט. ההיא דיתיב עציבא, איינער וואס זיצט שוין טרויעריג נעבעך וועגן וואס ער האט fear אז וואס גייט זיין וואס גייט געשען מיט אים, בגין דאיהי שלטא, ווייל וויבאלד אבער די בינה איז שולט דעמאלטס, דארט נישט דא קיין דינים, אפיק לההיא בר נש בההיא עונשא, גייט ער, זאגט דער אייבערשטער האט זארג דיך נישט, קענסט ארויסגיין פון דעם, קענסט אפילו אויספאסטן יעצט, אפילו דו האסט מורא געהאט, האסט טאקע מורא געהאט, האסט געהאט א שרעקעדיגע חלום, דארפסט עס מער נישט הויערן דאס קומט שבת, שבת זאגט ער, שבת איז דאך אזא הייליגע פלאץ, ס'איז נישט דא דאס קענסט ארויסקריכן פון דעם בההיא עונשא, די איז גזירה וואס איז גוזר געווארן אויף דעם והוא איתמר, קענסט ארויסגיין פון דעם, ווייל ס'איז דא אפילו וואס איז רעוא דרעוין, שבת איז געווענליך יעדן טאג איז דא תא חזי בכל שיתא יומא דשבתא ביי אלע זעקס טעג פון די וואך דינא בשעתא דמנחה דצלותא ווען ס'קומט די צייט פון דאווענען מנחה דינא תקיפא שלטן איז דינים שווערע דינים זענען שולט אבל ביומא דשבתא אין שבת כד מטא שעתא דמנחה דצלותא דצלותא דמנחה רעוא דרעוין אשתכח זאגט ער סולי הייב דיך אויף, הבי יקר ורוממי, געב כבוד און דערהייבנקייט לההוא דרוכב בערבות, פארן רוכב בערבות, דאיהו חדוה וחדא דכולא, איז א שמחה און ס'איז משמח אלעס, רקיע על גבי חיותא, די רקיע איז העכער דארט ווי די חיות, דארט ווי די אלעס וואס מ'האט געזאגט שוין אז די, ס'איז העכער ווי די אלע דינים זענען דא, בקה שמוי, מ'האט פריער געזאגט אז די י' ק' די ערשטע צוויי, די זענען נאך אין א העכערע פלאץ, זיי זענען דארט נישט דא קיין דינים, וודאי, דא בההיא אתר שמא דאתכליל, דארט אין דעם פלאץ ווערט נכלל די י' ק' פון בינה, ואתזהי לפניו, און פריי דיך פאר אים, בגין דלא אצטריך לאחזוה קמיה עציבא, דארפסט נישט קומען, און זאלסט נישט קומען טרויעריג, נאר ווייל ס'קומט שבת, זאל ס'זיין מנוחה ושמחה אור ליהודים, ווייל ס'איז יום שבתון יום מחמדן, כמו דאיתמר, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט. זאגט דער רמב ם הלכות שבת פרק ט', האופה כגרוגרת חייב. אויב איינער באקט עפעס שבת, אז אפילו אזוי גרויס ווי א טריקענדע פייג, איז ער חייב. אחד האופה איז א פאס, סיי ער באקט א שטיקל ברויט המבשל את המאכל, אדער ער קאכט א עסנווארג, או את הסממנים, אדער ער קאכט ווי הייסט עס נאר, colors, פארב, ink, paint, whatever ס'איז, או מחמם את המים, ער ווארעמט אן וואסער, הכל ענין אחד הוא, ס'איז אלעס די זעלבע איין דין. שיעור מחמם את המים, וויפיל וואסער זאל מען ווארעמען שבת ס'זאל זיין חייב, כדי לרחוץ בהם אבר קטן, כדי אז ער זאל זיך קענען מיט דעם אפוואשן די קלענסטע אבר פון א קליין קינד, וואס דאס איז די קליינע פיצי פינגער פון א פיס. ושיעור מבשל סממנים, און וויפיל פארב זאל ער קאכן אז ס'זאל זיין חייב, כדי שיראן לדבר שמבשלין אותן לו, אזוי פיל אז ס'זאל זיין גוט צו די זאך וואס מען קאכט די פארב פאר אים. הנותן ביצה בצד המיחם בשביל שתתגלגל. איינער לייגט א איי לעבן א הייסע קעסל וואסער, א כדי די איי זאל אפגעקאכט ווערן פון די היץ פון די קעסל, ונתגלגלה און די איי איז אפגעקאכט געווארן, חייב איז ער חייב. שהמבשל בתולדות האור, כמבשל באור עצמה, איינער קאכט שבת אין א זאך וואס איז הייס געווארן פון פייער, איז אזוי ווי עס וואלט געווען גראד אויפן פייער. וכן, המדיח בחמין דג מליח הישן. די זעלבע זאך איז אויב איינער וואשט אפ מיט ווארעמע וואסער, אפילו אפילו פון א כלי שני, א הערינג וואס איז שוין לאנג געזאלצן געווארן, או קוליית האספנים, אדער ער וואשט מיט ווארעם וואסער א פיש וואס הייסט קוליית האספנים, והוא דק דק, ס'איז א זייער א דינע פיש, ורך און זייער ווייך ביותר, ס'ווערט שנעל אפגעקאכט, הרי זה חייב. שהדחתן בחמין זה גמר בשילן. ביי דעם וואס ער וואשט מיט ווארעם וואסער מיט דעם וואס איז גרייט צו עסן, און אזוי וואלט אזוי ווי וואלט זיי געקאכט אום שבת. וכן כל היוצא בהם. המפקיע את הביצה בבגד חם, איינער לייגט א רויע איי אין א הייסע קלייד, עס זאל אזוי ווערן אפגעקאכט, או בחול אדער אין זאמד, אויב באוואקט דרכים אין די שטויב וואס איז אין די וועגן, ס'איז קאכעדיג הייס, שהן חמין וואס איז געווארן הייס מפני השמש פון די זון, אף על פי שנצלית, אפילו די איי האט זיך אפגעבראטן, פטור איז ער פטור. שתולדות חמה אינם כתולדות האש. אה, דאס האסטו פריער געזאגט, יא? די תולדות חמה הייסט נישט אזוי ווי תולדות האש. ווען מען פטור. אבל גזרו עליהם מפני תולדות האור, מען האט די חכמים גוזר געווען אז אז מען זאל וואטשן, וכן המבשל בחמי טבריה, די וואס קאכן עפעס אין די וואסער וואס איז אין די שטאט טבריה, כיוצא בהם פטור. דיס מאל איז דא א שוויץ ווי מען קאכט אייער? יא. און ס'איז אזוי הייס מען לייגט אריין דארטן דאס? so I guess דאס מיינט די חמי טבריה מסתמא, נא? ניין, יענץ איז תולדות האור. אה. ס'איז יא תולדות האור. תולדות חמה איז specifically אויפן זון. ווען למשל לייגסט דא אראפ א איי, ווייס. יא. המבשל על האור. דאס איז א גאנצע שאלה. וואס איז שאלה? שוין ס'הייסט חמה. אה, I saw you yesterday. משה לעמאן. The Lehman Brothers. You have a grandfather Berish Lehman? What? You have a grandfather Berish Lehman? No. No. Where do you live, in Monsey? Yeah. I live in Court. Where? I met him yesterday. Yeah, we met yesterday in South Mark. I live up Carlton. Carlton. Of course, no. You a good photographer? Yeah, I take pictures of birds. The birds. Birds. You have good pictures of birds? I went, I went in Mountain Babata. I went in Mountain Babata. Yes. I write back nature. Wow, amazing. Monsey Wasser, he writes about nature. Interesting. In Mountain Babata. Amazing, amazing. You can hear all the birds. It can be very quiet. Wow, you identify all the birds. The some birds are, the some birds are very, very rare. Some birds. Yes? Right now, it's migration season. All the birds from the south come to Ah, north. they come here. Wow. They stop here and they go north. To, Some to, looking for they go to red birds. Canada? Huh? They go to Canada? Canada, yeah. Yeah. Amazing. They all the coming from Dhaka. Amazing. Come into the camera, say hello. Okay. I'm gonna sit over here. We're doing about I'm doing a shear. I'm doing a shear. We're learning now Misr. Misr. This is Mr. Lehman, and he's a photographer, and he loves nature, and he takes pictures of the most rare birds that fly through New York only once a time. He sees a bird, he can identify it from far away. This comes from the south, from Florida, coming up here, going up to Canada, and then the same way back. So when he comes to this times, he identifies it. Look at the gear that he has. He is amazing. Mr. Lehman, thank you. So jetzt gehen wir ran and do. You speak Yiddish? I'll translate. Yeah, but I'm deaf, so I read lips. Oh, so you read it over here, the lips. Oh, okay. But I'm speaking in Yiddish. You understand? Fine, fine. Okay. וירייסם אלוקיך אני השם, זה כלל גודל שבתורה. על כל דבר שמוסד עליו נאמר וירייסם אלוקיך. המכה מחשבתיך, meaning to say, I'll say it in English, that Hashem knows your thoughts. And when you do everything, you should do it for Hashem's sake. That means, לפיכך יהיה כל דבריך לשם שמיים. Whatever you do, do it for above the, for Hashem's sake. Because you can do it because you like ice cream. You can eat ice cream, it's very nice. But imagine if you say, I like the ice cream because I want to make a bracha. Now you elevate, this ice cream is not anymore just a scoop, it's a holy ice cream, right? If you say, wow, beautiful bird, that's nice. Or if you say, Mu Rabbi Masecho Hashem, how beautiful is your wonders, Hashem, then you're elevating every bird to much higher levels. So that's how, if you live that way, you live a life always surrounded with God. In Ma'ariv Achar Al Tasaber, and don't ever get involved in any fights. Because what happens is that one person and another person are fighting, and you say, he is right, he is wrong, and then later they make peace and you stay the fool. So don't mix in, let them fight it through, at the end they'll make peace, maybe not, but don't get, don't make your hands dirty. עם הריב אחר אל תסבר, כי מה לכו לצור זי, what do you need this for? וכן אומר אל תדבר מדבר שאין שכו, don't talk about something that is not concerned about you. כי בשכו תזכה, וזה חויבה היא לאחר אשר ירב עמו, ואין חובן לאודם שלו בפוניו, וכן אומר שלמה מחזיק באוזני כלב עובר מסבר על ריב, לוי לוי. A person should not get confused and fight in a fight that is not your fight. Don't get in there and don't get confused to get involved with anything that is negative. Look how beautiful everything is being written down over here. Is this guys photo? Amazing. So now we have the, we can put subtitles in the video. Thank you so much, Mr. Lehman. ברוך השם לעולם ולעולם. אמן ו? אמן. אמן. Thank you.